Raja Muda dan Tentara Wali empat, Teungku Samsul dan di miyueb mandum nyang ulôn peumulia. Siap. Jadi, meunyoe tacerita si Juha Christiansen nyoe, jih kan manajer CMI, Crisis Management Initiative, organisasi biasa lah. Seubeutôi jih ka na link ngon Yusuf Kala, karena jih kan partnership ngon Yusuf Kala. Partnership berarti na keureuja bak Kala Shipping kan, menurut jih. Jadi, sigohlom kejadian, sigohlom tsunami awaknyan ka disusupi lé. Nyoe kan tacerita sejarah jih kan. Sabab meunyoe hana tacerita kronologi kejadian Helsinki nyan kan, persis lagée ureuëng meu'en seudati, i-eu lé Cina. I Cina ikhém saja ureuëng meu'en seudati Aceh. Ureuëng Aceh hék ka pudih pruet-pruet, pudih dada-dada geupoh. Ujong-ujong sab geulayan keu gob. Lagée nyan jih. Poin jih, awak CMI nyoe berupaya ijih dimita cara dalam dibaca situasi dan kondisi perang di Aceh, jiôh sigohlom tsunami lahé, tanggal 26 buleuen 12 2004. Di bak malam nyoe kan saboh fakta morgana yang terjadi bahwa dengan darah dan nyawöng bansa Aceh awaknyan dipakai bajée jah dengan kemewahan uniform jih, bajée maksud lôn, dengan kemewahan makanan jih di ateueh meja, di Hotel Hermes, uroe nyoe dipeugét diskusi tentang seakan-akan mantong eksis, eksis peue bahasa tanyoe? Mantong na MoU nyan, seakan-akan kelangsungan sustainable kan dan berkesinambungan MoU nyan, padahai hana, nyan propaganda. Jadi diupayakan mandum jurnalis nasional, peu kheueh jurnalis nyoe internasional hana soe tuléh hana nyan. Nyoe jurnalis nasional dan jurnalis koran-koran lokal nyan lagée Serambi Indonesia. Karena lôn kalon koran-koran lokal, bék lôn sebut nan koran. Seakan-akan awaknyan ka jeuet keu badan justifikasi pemerintah sipa-i di Aceh. Jadi, peue-peue sang seakan-akan ureuëng Aceh ban beungoh kalop koran nyan, seakan-akan peue nyang jipeugah koran nyan ka beutôi. Pakon lôn cukéh peukara nyoe? Karena senjata yang paling ampuh di abad 21. Nyoe doubling, itu. Pakon lôn cukéh peukara. Gua cim tu milih, ya. Doubling, doubling. Ayah, tu milih, oke. Jadi, pakon lôn cukéh keu peukara bentuk na peukheun media online, jurnalis dan mandum pemberi peukheun kuli tinta nyoe kheun geutanyoe. Nyan persis lagée Jokowi ék presiden sigohlom jeuet keu gubernur watée mantong jih wali kota. Nyang peurayeuk di Jokowi nyan kan bandit-bandit jurnalis kan. Awak media, media cetak, media online, pokoknya jurnalis lah. Meunan cit di Aceh uroe nyoe. Nyang peungeut bansa Aceh sampai detik nyoe cukup rayeuk andil berita nyang dikheun kuli tinta nyang kheun lôn. Ha, peulom lagée koran-koran lokal uroe nyoe di Aceh nyan ka jeuet keu badan justifikasi sipa-i. Ha, lheueh nyan bi award, ndeue peue award kan, dibi penghargaan keu bupati, keu nyoe, keu jih. Nyan ka mandum nyan silik meulisan, dipeugadôh substansi persoalan Aceh nyang teungoh dijajah, nyang teungoh dirampok dan teungoh dipoh bansa Aceh. Kan lhée boh persoalan di Aceh nyan. Phon dirampok, dimeurampok, dirampok tanoh teuh, dirampok soh bumoe geutanyoe dan keudua diseumeupôh, keulhée digantoe identitas bansa Aceh. Kan nyan poin jih. Jadi uroe nyoe malam mulai buroe nyoe dan malam nyoe sampai singoh, awaknyan dimeudoda ateueh darah nyawöng bansa Aceh nyang hana diboh yum meusaboh jamok pih. Nyoe na teuingat geupeujuang, na teuingat lé awak piep darah bansa Aceh uroe nyoe nyang ka kaya raya ateueh darah dan penderitaan bansa Aceh uroe nyoe. Nyoe peureulée taevaluasi, soe rupanya si Yoha nyan. Hah? Peue yah ureuëng Aceh jih? Peue Aceh ata ma jih? Peue ata ma si Martiata Sri nyang ka maté uroe nyoe? Deungon darah ro di Aceh, deungon prang di Aceh jih icok piala Nobel. Dicok keuntungan dari darah dan nyawöng bansa Aceh. Meunan si SBY, meunan si Yusuf Kala, tokoh-tokoh bandit-bandit nyang tapeugah nyoe. Kan lhée boh keulompok bandit nyan. Tapi na bijéh Aceh uroe nyoe dibela bandit nyan. Nyan nyang hireuen teuh, lheueh agama peue ipakée, lheueh sandaran peue ipakée, lheueh meunumat peue ipakée. Karena di donya nyoe geutanyoe tamumat ngon huköm Allah dan huköm donya kan. Dua boh huköm di donya nyoe. Huköm donya geukheun konvensional. Huköm akhirat geukheun huköm Allah. Meunyoe geutanyoe ureuëng Islam, meunyoe ureuëng di luwa Islam, na agama droe maséng-maséng kan. Poin jih, si Yoha nyoe salah saboh Kan agen nyang dipeulara lé sipa-i sampai jak peubeubaih, peukheun pilot Susi Air yang berasal dari New Zealand itu. Dari Sri Lanka, peukheun peue awak droe, New Zealand peue, Selandia Baru. Nanggroe Selandia Baru, si Martin peue nan jih. Kan pilot Susi Air leubeh sithon disandra lé OPM kan, lé Tentara Pembebasan Nasional West Papua. Kan pakon sampai jipeutreun lé si GAM nyoe. Berarti kan jih na jaringan di masa boh nyan sampai ipeutreun Din Minimi peue lé si GAM Bakong nyoe kan. Seakan-akan jih ka tokoh besar keudeh. Seakan-akan Indonesia ka meuharab bak jih ceurapée nyoe. Hah? Dan peue ureuëng Aceh nyang geukira-kira peue jih peue keu nyoe lakée meu'ah malam Jumat pih ka tateunak ban, tateunak pih kafé si GAM Bakong nyoe kan. Nyoe na ureuëng Aceh beungéh takheun kafé keu kafé nyan. Nyang sideh peue agama ka ipakai di Aceh meukafé nyang jeuet kheun lé. Hah? Allah nyang 137 goe lam Al-Quran geukheun kafé. Pakon jeuet kheun kafé? Nyan kan bahasa Allah. Peue arti jih? Ingkar. Soe mantong bansa Aceh nyang ka ingkar kepada Allah, ingkar kepada aneuk indatu, dia ingkar kepada Islam, jih kafé. Pakon jeuet kheun? Nyan kan baca surat Al-Maidah peue? Oh, ka geupeukafé ureuëng. Pakon teuma? Bui meurampok, bui poh ureuëng Aceh. Hah, bui piep darah bansa Aceh, kok takue ureuëng Aceh, kan paléh jih lom ngon kafé asli. Meubui mantong hana ikab bansa Aceh, meuasée mantong hana ikab ureuëng Aceh, meuasée mantong hana ipiep darah bansa Aceh. Uroe nyoe ateueh nan uniform awaknyan, ateueh nan simbol awaknyan, darah bansa Aceh dipeumain di ateueh meja awaknyan, deungon keumeugahan awaknyan, deungon propaganda awaknyan, deungon hana teupeue kheun piléh, nyang tidong pala. Nah, nyang teungoh dong pidato seakan-akan darah ureuëng Aceh nyan hana yum. Nyang na yum cit, kita jaga perdamaian, peue tadi damé. Beudé koh, teuntra ipeububar. Uroe nyoe mandum ata sipa-i, huköm jih, teuntra jih, polisi jih, bendera jih. Neupeue ata jih, peue tadi damé lé. Bak ka peuduek utak geuh, bak ulée boh ka peuduek utak. Sabab watée ka culok lam pukoi nyan keu gadôh utak nyan. Ilong kreueh lom peugah, karena hana yum darah bansa Aceh. Dipeugah propaganda oleh kelompok bandit-bandit nyan, seakan-akan bansa Aceh nyan kon manusia. Tapi meunyoe sidroe rubah ureuëng ipat Palestin, ibeudôh ureuëng Aceh. Tapi begitu dipoh bansa Islam Aceh, seungab mandum. Haram jadah. Nyoe kukheun ka keu teungku, ka di-framing, peugah lôn kheun keu teungku ulama. Leubeh bijéh-bijéh bajeueng haram jadah di Aceh nyan. Ibeudôh dicet dong dilawan perjuangan. Nyan bideh bajeueng nyan. Darah bajeueng. Hah? Nan teupeue nyoe? Hah? Meunyoe geukheun bansa Aceh, peu kheueh jih dari kalangan intelektual kampus, peu kheueh dari kalangan intelektual dayah, masjid dan seterusnya. Apabila ka diiem nyan, nyan syaitan al-akhras geupeugah lé Allah. Syaitan bisu. Syaitan bisu. Syaitan bisu. Walaupun ka jak beuet keudeh ngon 80 thon di dayah ka duek, ka maté. Tapi nyang hana keulawan nyan berarti ka syaitan bisu. Baca surat nyan. Baca Quran beugah, bèk lé ka baca tuwoe keu. Na teuingat keu watèe ka lheueh amin ka peubloe doa. Nyan teungoh ka meudoa cit. Nyan teungoh putra propaganda jih. Watèe peugah acara nyan di ulangan, nyang ka jipoh bansa Aceh hana yum darah bansa Aceh. Na dipeue-peue kheun, dibuka deungon Quran, ditôb ngon doa. Soe peugah hana gèt? Meunyoe bak ureueng bangai, kon gèt that. Teutapi uroe nyoe Quran ka dipeumeu'en lé syaitan-syaitan bisu nyan. Keulompok-keulompok syaitan bisu nyan. Akhras, geupeugah lé Allah. Syaitanun akhras, geupeugah lé Allah. Syaitan bisu. Ka jak beuet jeuet, teutapi beukateupeue ka jak beuet, peue makna jak beuet. Hana teutam ureueng jak beuet. Meubeulanda pih hana itha ureueng seumayang. Jepang pih hana itha ureueng seumayang. Pakon uroe nyoe bansa Aceh nyan ka abéh ipeubangai lom. Stupid nyan. Godverdomme. Hah? Soe rupanya si syaitan nyan? Nyoe kan syaitan berupa manusia si Yoha nyan. Uroe nyoe jih senyum gembira keutawa jih. Deungon berbagai penampilan jih. Show of force jih kheun lam bahasa Inggris. Dipeudeuh keukuatan jih. Ureueng Aceh nyan dipeugèt keu kelinci percobaan binatang-binatang haram jadah nyan. Han jikheun gata ipeugah. Ikoh takue ureueng Aceh hana gata. Dikoh boh-boh kreh salah bah hana gata. Di o aneuk-aneuk dara hana gata. Ipeulahé aneuk bajeueng hana gata. Hah? Peue nyang ka bela? Nyoe lôn peugah saboh contoh uroe nyoe bak TikTok. Nyang ka di-framing teuntang lôn. Iboh macam-macam lah ikheun keu pribadi lôn. Lôn hantom lôn kheun keu pribadi ureueng turi pitan. Bak lé bijéh bajeueng lahé. Ka. Oh, nyoe soe nyang kheun keu ulama, pajan soe nyang kheun keu ulama. Nyan kan sengaja di-framing, sengaja diciptakan fitnah nyan supaya Dipoh karakter geutanyoe hana peue-peue. Nyan kan propaganda murahan nyan. Hah? Pakon ijih, watée ipoh ulama geutanyoe, ditimbak ruhueng dada Abdullah Syafi'i. Ruhueng dada panglima-panglima geutanyoe. Panglima geutanyoe nyan ulama. Walaupun hana daya geuh, tapi geutem maté geubela negara Islam, geubela huköm Islam, dibela syariat Islam. Peulom lagée Teungku Bantakiah, peulom lagée santri-santri Bantakiah, peulom lagée masyarakat awam di Aceh nyan nyang hana jiteupeue sapeue jipoh maté. Pakon hana ibela idang cot, pakon jak seurang lôn. Berarti awaknyan nyang dibela seulama nyoe bék takheun keu Teungku Pancasila. Maka beungéh, rupanya lôn ka lheueh lôn teupeue. Trik awaknyan rupanya beungéh keu lôn, sabab ka lheueh kheun Teungku Pancasila nyang seumah Jawa, nyang ipajoh gaji bak Jawa. Nampak Teungku? Nyoe neudeungoe beugét. Dan pih hana tapeusalah, karena jih memang awaknyan dicot dong dibela teungku-teungku Pancasila. Nyang ka ipajoh gaji ngon Jawa, nyang ka iseumah Jawa, nyang singoh dibaca doa singoh, dibaca Quran singoh bak acara ipoh bansa Aceh. Bak saboh keuhinaan tanggal 15 nyan, nyan saboh keuhinaan bagi bansa Aceh. Nyan seujarah keulam teujadi terhadap bansa Aceh. Meuribée ureuëng Aceh jipoh, meureutoh ribée bansa Aceh jipoh hana iboh yub. Nyoe, walaupun malam nyoe malam Jumat, singoh Jumat keuramat, malam nyoe malam Jumat keuramat, geutanyoe tameudoa bak Allah. Neupeudeuh kheueh, ya Allah. Wa qul ja'al batil innal batila kana zahuqa. Keutika keubeunaran droe neutrok, ya Allah, nyang batil nyan beugadôh di bumoe Aceh nyan, ya Allah. Hana pat laén kamoe meulakée, ya Allah, keucuali bak Droeneuh. Peukara si Yuha nyoe ubit that keu geutanyoe. Tapi ureuëng ka ipeugét hantu lé sipa-i. Teuakan-akan jih jeuet ipeutreun di Minimi, jeuet dipeubangai keulompok-keulompok nyang meunyeurah di Helsinki. Jeuet dipeutreun, ipeuteubiet sandra si Martin nyan pilot Susi Air di Papua. Nyoe bagian daripada propaganda sipa-i. Hebat that si Gam Bakong nyan. Nyang keubeureusi lagée jameun Fir'aun. Hebat that Fir'aun ipeugah droe Tuhan, tetapi bak saboh saat akan kembali, ha, keu pangkuan Allah cit ketika manusia nyan jahanam di donya nyoe akan leubeh jahanam di akhirat nanti. Meunan cit uroe nyoe soe mantong nyang piep darah bansa Aceh di Aceh. Neupeudeuh kheueh, ya Allah. Droeneuh Maha Kuasa, Maha Segala-gala jih. Neupeudeuh kheueh soe mantong nyang piep darah bansa Aceh. Bék neupeudeuh azeub di akhirat, neupeudeuh azeub di donya nyoe, ya Allah. Nyan lôn lakée supaya jeuet keu peuringatan bagi manusia nyang laén, sehingga jih bék dimain-main ngon darah.